Iawn, Ed Holden yn Mr Formula yma unwaith eto gyda gweithdi beatboxio. Felly, tro dwytha, nas ni siarad am curiadau, patrymau a sut i creu synnau. Felly heddiw, da ni'n mynd i sôn ychydig bach mwy ynglyn â sound effects gwahanol. Nath y sound effect cynta yma, nath hwn gael fi fewn i lot o drwbl yn ysgol. Felly, newch o lot yn ysgol. Peidwch yn ei go iawn. So, be da ni'n gael o hwn ydy seiren. A mae sôn dy fel hyn. Wneud y sôn fel bod o'n pasio. Felly, i creu y sŵn seiren yma, be ydych chi angen neud ydy hyn. Mae yna dechneg, mae yna technic tu ôl i hyn. I gychwyn efo, defnyddiwch bys y bawd chi a neud cilch fel hyn. Rwan, dwi eisiau chreuoed y cilch yna ymlaen y ceg. So mae'r gwefusau yn neud siap crwn. Cilch. Iawn? Rwan, dwi eisiau chi roi danadd top chi, hein, yn erbyn y gwefus gwylod fel hyn. Chydig bach fel Bugs Bunny yndi. So fel hyn. A rwan, heb symud y ceg, da chi'n gorau cadw'r ceg fel la. Heb symud y ceg. O chest chi wan, dwi eisiau chi gwthio'r llais allan yn rili uchel fel hyn. Ond, pam da chi'n neud hynna, peidwch y symud y ceg. Barod ar ôl 4? 1, 2, 3, 4. Cool, sŵn seiren. Y sŵn nesaf, defnyddio'r union un techneg, be da ni'n galw hwn ydy e-horn neu corn. A mae e-horn yn sôn fel hyn. Ac yn neud y sŵn yma, da ni'n neud yr union un peth a seiren, da ni'n mynd fel hyn, Ond tro yma, da ni'n mynd yn isal efo'r llais, da ni'n mynd i pitch is, Felly, mae seiren fel hyn, ond mae e-horn fel hyn, dam, dam, Felly, ydych chi angen neud yr union un peth ar seiren, ond tro yma, mae'n isal. Felly, fel hyn, Mae sôn fel corn ar lori yndi. Cool. Sound effect nesa. Be da ni'n galw hwn ydy key yn cyfarth. Felly y ffordd mae hwn yn gweithio, wel na ddangos i chi gynta. Mae sôn fel hyn. Really cool os ydych chi weindio fyny cwn ffrindiau chi. Mae'n gweithio really da. Felly y ffordd da chi'n neud y sôn yma. Be da chi angen neud ydy hyn. Da chi'n mynd woof, fel fysa chi. Woof, woof. Ond y trick ydy i neud woof tra da chi'n anadlu. So ti'n chwythu allan, ti'n anadlu fewn. Felly yn lle mynd fel hyn, woof, ti'n mynd. Barod ar ôl 4? 1, 2, 3, 4. Cool. Sŵn key yn cyfarth. Iawn. Sŵn nesaf. Be da ni'n galw hwn ydy'r curiad calon. Heartbeat. Dod am yma. Na i wneud y sŵn gynta, oedden na i esbonio i chi sut dwi'n creu y sŵn. Sŵn dy fel hyn. Felly y ffordd da chi'n creu y sŵn yma, di hynna ddim yn amlwg yn curiad calon chi. Yr ôl sy'n digwydd ydy hyn. Dwi'n defnyddio'r gwddw i creu sŵn sy'n swnio fel curiad calon. Ac y ffordd da chi'n neud hynna ydy gan fynd. Da chi'n angen deud y geiriau yma, ond da chi'n mynd ng. Ond da chi'n mynd ng. Dim hynna dwi'n golygu. Be dwi'n golygu efo hynna ydy yn eich gwddw, da chi'n mynd fel hyn, mae'n fatha ng, mae'n debyg i'r So mae'n dod o'r gwddw,
Ti'n neud y sŵn dau waith, gadael gap, dau waith, gadael gap, dau waith, gadael gap. Okay? Nath chi weld yn hwnna bod fi wedi defnyddio'r microffon. A pan dwi'n rhoi y microffon yn hwnna, mae'r sŵn yn cael ei bigo fyny trwy'r speakers. Okay? Ond da chi'n gallu neud o heb y microffon. Cool. Dyna rhai o'r sound effects. A just i fynd nôl at patrymau curiadau ni o'r sesiwn dwytha fel bod chi'n mynd anghofio. Y curiad cynta, c. Iawn? Barod ar ôl 4? 1, 2, 3, 4. Da iawn. Os rhywun yn cofio be di'r ail patrwm, yr un anoddach, os da chi'n cofio'r rhythm, boots and cats. Okay? Mae hwn yn swnio fel hyn. Chyd siw hwnna efo fi ar ôl 4? 1, 2, 3, 4. Da iawn. Felly, da ni di dysgu ychydig bach o sound effects gwahanol, a da ni hefyd wedi trio ychydig bach mwy o patrymau curiadau. Cool. Da iawn chi.